Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh či čang met khua ôm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn anai drei ƀuh yơh ênuk anai đa dôk tơ anai, đa dôk tơ dih, jih jang bruă đưm đă ră hlâo ƀu mâo ôh. Anak Đêga drei đuĕ nao ƀuôn anai, mdei ƀuôn dih. Snăn ênuk anai drei ƀuh lu mta klei truh ti ala dăp ngư drei. Wơ̆t kơ klei ư̆ êpa, anak Đê pia ư̆ êya pa prŏng, ư̆ êya pa thŭn. Snăn ƀuôn sang drei anai hĭn ƀu mâo anôk ñu pia anăn jik bruă ngă hma pla mơ̆ng kơtar. Leh anăn ƀu mâo anôk ñu pia anăn mlam dơ̆ng pưk mơ̆ng sang ôh. Snăn anak Đêga drei anai lu pô nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Phŭn dô anak Đêga đưm đă hlâo anăn amĭ ama drei anăn ƀu thâo nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai ôh. Ênuk thŭn ñu pia 85 anăn. Truh kơ 91, 92, 95. Ênuk anăn lŏn ala dăp ngư drei anăn msĕ si krĭng Sông Hinh mei anăn. Ƀuh kan mơ̆ ia, mơai kan. Kan reng ƀiă kơpa jing. Mơai hrông yơh, hrông kơmô, mơai kơmô. Hlô mnơ̆ng kơmô mơh. Tiŏ kơsua. Tiŏ hlô, jam mnơ̆ng mta kơmô sơăi, ƀu mâo lĕ, ƀu mâo kơmô. Truh ênuk anai drei ƀuh yơh. Ƀu mâo mnơ̆ng sa mta dôk ôh. Puih. Prŏk kăn ƀu mâo lŏ ôh ayŏng amai adei. Yua dah si ngă prŏk puih ƀu mâo ôh. Ênuk Hmông trŭn hrei tăm si ngă. Hmông thâo, Hmông anăn ñu thâo ñu pia anăn čĕ phao anăn. Phao ñu pia dŏ phao anăn, mơ̆ng anăn yơh. Ƀuôn sang mei anăn blei čô ƀĕ, čô ƀĕ, čô ƀĕ tăm đĭ pơ čư̆ tăm mlam tơ anai tăm 7, 8 mông, 8 mông, 10 mông, 11 mông, đa 1 mông guah, đa 3 mông guah. Nah đŭng, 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 nah ƀơi lưh ia dih. Đưm đă râo dih. Mnah yơh. Mnah mja anai, mnah. Yam mnơ̆ng pơtô mnah čih yơh. Anai hĭn mâo mnơ̆ng ôh. Kuih kĭn ƀuh, prŏk kĭn ƀuh. Anăn ênuk anai anăn gleh yơh snăk yơh klei hdĭp ti ƀuôn sang drei. Leh anăn drei kbiă nao mă bruă công ty Bình Dương, Đồng Nai hĕ. Lu ƀing ñu pia công ty lu phá sản mơh. Lu phá sản. Đơ công ty Bình Dương, Đồng Nai anăn, công ty mơ̆ng Trung Quốc sơăi. Trŭn nao tơ anăn ngă. Đa amĭ kơna ama kơni, đa mâo ung mâo sang leh, đa mâo anak mâo čô leh. Nao ngă công ty mtam sĕ arăng lĕ anăn dăm êra, msĕ si klei dăm êra yơh. Djŏ mông mdei mdei, djŏ mông mă bruă mă bruă si ngă, ƀrơ̆ ƀrơ̆ ƀrơ̆, anai ênuk anai msĕ si yua điện thoại cảm ứng anai, 4.0 anai. Leh yua Messenger lŏ. Anăn yơh, Zalo anai, Messenger anai, leh Skype anai. Lu yơh. Hiu chat wĭt chat nao, chat nao chat wĭt si ngă. Êkei mâo mô̆ leh, lŏ čang duah mô̆, mniê mâo ung leh, lŏ čang lŏ ung tloh ƀô, êkei, ñu pia anăn êkei dam, mă êkei anai, anai mă ta ung arăng mơdah, mô̆ arăng, lu yơh. Snăn klei glan truh anăn ƀu djŏ msĕ si arăng plư drei ôh ayŏng amai adei. Klei anăn klei drei truh hrip mtrŭt drei pô. Klei truh hrip truh anăn si ngă ba truh kơ klei soh, klei djiê. Snăn yơh ƀuôn sang drei anai Đêga, djŏ čăn Đêga ôh. Wăt Yuăn ñu pô msĕ mơh. Ênuk anai, ênuk nah Jrai lĕ ênuk gram. Mei lĕ ênuk sat. Ênuk ƀu siam jăk ôh. Snăn si ngă drei čang mâo klei hdĭp jăk siam biă. Knŏng drei msĕ si drei hlăm hdruôm hră ñu lač čăn, tơnŏk ñu lač, ñu lač wai. Ñu lač hlăm hdruôm hră Philip mâo mơ̆n. Thứ nhất là đồng tình yêu thương, thứ hai là đồng tâm, thứ ba là đồng tư tưởng. Y như là Philip đoạn 2 câu 2. Hlăm klei Yuăn ñu lač. Snăn mơh, hlăm hdruôm hră mkăn lŏ ñu lač, snei ñu lač. Ñu lač anăn msĕ si anăn ñu pia anăn tơnap ih. Ñu pia anăn hlăm klei đăo ñu lač anăn hlăm klei phiăn, hlăm 10 mta klei phiăn, diih mâo yang mkăn ôh tơnap kâo. Msĕ si hlăm drei anăn, êkei anăn mâo mâo pô mkăn ôh, knŏng mô̆ ñu đôč. Pơ mô̆ ñu anăn ƀu mâo pô mkăn ôh, ih ngă kơ ung ñu, ung ñu đôč. Kơnơ̆ng snăn đôč, ñu hmâo tơlơi hạnh phúc, Yuan pia. Tơdah anŭn, ih ngă kơ kai, kơ ung ñu dơ̆ng hmâo pô mơkăn lŏ, ñu gleh hă. Snăn jih jang tơlơi hơdip rơnŭk anai 4.0 anai anŭn. Lui đôč kơ tơlơi ñu pia cám dỗ. Rơnŭk đưm đă rao lơ ti Adam Êwa, Aê Diê mơkra hrih mơjing laih, Aê Diê mơkra laih wơ̆t djăm, vườn Êđen anŭn laih nao dưm ñu tơ anŭn brơi ñu rông, brơi ñu pla, brơi ñu khăt than, Yuan pia chăm sóc. Anai dih, ƀiădah ñu ƀuh hĕ ană boh anŭn tơkrah war anŭn Aê Diê ka brơi ƀơ̆ng ôh. Jing ala laĭ ƀơ̆ng wĕ, ƀơ̆ng wĕ. Ñu mĕ pĕ ƀơ̆ng. Ñu ala ôh, tơlơi anŭn tơlơi tluh hrip drơi pô, tui si ñu čih lăm Yakơ kơdrêč 1 êlan 26, 27. Êlan 14, 15. Ñu. Ñu čih, anai kơ lăng ƀiă. Snăn anai tơlơi hơdip rơnŭk anai anŭn tơlơi tluh hrip jing trut pô. Tơlơi tluh hrip anŭn trut pô anŭn ba kơ tơlơi rai luč đôč. Lăm Yakơ kơdrêč 1 êlan 14, 15. Ƀiădah grăp čô mơnuih hmâo tơlơi mplư tơdah ñu pô tluh hrip laih anŭn trut ñu. Tơlơi 15, tơdah tơlơi tluh rai kơ prŏng, ñu kiăng kơ tơlơi soh. Tơdah tơlơi soh rai kơ prŏng, ñu bi truh kơ tơlơi djai. Jih jang anŭn kơ tơlơi drơi tluh hrip sơăi. Anai hĭn lu anăk Đêga drơi dŏ tơ ala dăp ngư Tây Nguyên kơ tơlơi đơ phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn phung ngă ñu pia anŭn, Yuan pia tay sai, đe pia anŭn phung ngă kơnuă anŭn. Kơ yua dah ñu tluh, ñu tluh sơngă, ñu tluh ñu čang ngă kă grat, čang kă khua, ñu tluh kơ prăk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih ñu mă prăk kơnuk kơna Cộng sản laih ñu pơčŏt yơh anŭn. Mơsĕ si tơlơi kâo mơ̆ ngă ôh đôč, kâo ngă ƀiă đôč tơlơi soh kâo anai. Mơ̆ năng ôh tơlơi soh anŭn. Ƀiădah ñu pơčŏt kơ pô mơkăn ñu laĭ kâo soh yơh. Snăn yơh. Tơlơi soh anŭn yơh. Jing soh hơdră lăm tơlơi phiăn. Ñu pia anăk mơnuih mơjing. Tơlơi phiăn mơnuih mơjing. Snăn yơh, kơnuk kơna anai hĭn mơsĕ si ñu yua luật 331, luật 117. Luật 117 ñu pia không được tàng trữ ñu pia anŭn. Tài liệu anai dih. Laih anŭn luật 331 anŭn không được lợi dụng ñu pia tự do dân chủ và nhân quyền. Snăn drơi kơ ƀing dân ñu mơ̆ brơi ôh. Laih drơi mŭt hrŏm ñu, drơi tui hlue ñu. Tui si drơi ƀuh anŭn, tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam ih ngê, ƀiădah kâo ƀuh sat mơtam mơ̆ tơlơi ih ngê ôh. Tơdah ih ngê anŭn jing Yuan pia anŭn hòa bình yơh, an bình yơh. Anŭn Yuan ñu laĭ, snăn Yuan laĭ. Ih čai rơnŭk anai kơnuk kơna Cộng sản anŭn Việt Nam anŭn ñu mơ̆ mơsĕ si ñu pia anŭn hòa bình đôč. Ƀiădah čang kơ an bình kơ mơ̆ ôh, đăp pơnang kơ mơ̆ ôh. Kơnơ̆ng mơsĕ si anŭn mơ̆ đôč, kơnơ̆ng lŏn čar đôč, ƀiădah tơlơi đăp pơnang kơ mơ̆ ôh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ư ya pa prŏng ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, kơƀah dŏ anai, kơƀah dŏ adih. Ƀôn sang drơi anŭn sĭt ngă, mơnuih jăk siam tŭ mơ̆, ñu jing hĕ sa čô mơnuih kơnuă, kơ yua dah ñu kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Lu mơnơ̆ng mơta. Mơ̆ sa čô mơkăn, mplư ñu, brơi prăk kơ ñu, brơi kơ ñu mă bruă, ñu srăng ngă. Laih anŭn mơnuih jăk, ñu jing sa čô mơnuih klĕ dăp mơ̆ mơ̆. Kơ yua dah ñu kơƀah mơ̆ mơ̆ mơnơ̆ng lŏ ôh. Si ñu dưi chịu tơlơi ư̆ êpa. Si ñu dưi ăn ư̆ tơlơi kơƀah ƀač, kơƀah ƀưč. Snăn tơ mơ̆ gŏ sang ñu mơ̆ dua tlâo čô, pă čô gŏ sang ñu. Yuan pia một gia đình có bốn, gồm có bốn người. Anŭn, ñu, mŏ ñu, anak ñu dua čô. Ƀiădah grăp hrơi arăng tơ mơ̆ hma, mơ̆ mdê. Pơ ñu mơ̆ mơ̆ hma mă mdê, mơ̆ mơ̆ nghề nghiệp ôh. Nao công ty ñu pơ Bình Dương, Đồng Nai anai arăng mơ̆ ñăn lŏ ôh. Mbloh ñu nảy sinh dah ñu tlĕ dăp yơh mbloh ñu. Ñu tlĕ sa blư̆ ka, dua ka, tlâo ka, sĭt ngă, arăng mơ̆ mă sĭt ngă, sĭt ngă. Ñu sa čô mơnuih soh, ñu tlĕ dăp dŏ ngăn dŏ arăng, lĕ arăng mă krư̆ ñu. Arăng mă krư̆ ñu sĭt ngă, tơlơi truh kơ ñu prŏng hĭn, kơ pô sang mơ̆ anak ñu. Kơnap, mơ̆ hmâo pô rông, mơ̆ pô čiêm anak ñu. Laih mô̆ ñu lŏ hơdip kơƀah ƀuč, mơ̆ hmâo mơnơ̆ng, ñu pia anŭn sinh hoạt hàng ngày ôh lăm sa gia đình ñu, čiêm anak ñu. Laih anŭn mô̆ ñu lŏ tloh hrip pô mơkăn lŏ mplư. Pô mơkăn lŏ mplư sĕ si, mplư ngă ayŏng ngă amai ngă adơi, laih anŭn sĕ ngă. Ñu pia anŭn đầu tiên Yuan pia anŭn bạn bè. Trước bạn sau tình. Ñu truh tình laih sĕ ngă, ñu tan vỡ. Ñu pia anŭn mơnê hăng kơi klei kơ nhắn tin, ñu pia anŭn nhắn wĭt nhắn nao, nhắn wĭt nhắn nao, tơm sui laih, lu gưl tơm sĕ ñu jing. Ñu pia nảy sinh tình cảm, Yuan pia. Nảy sinh tình cảm tơm ñu Yuan pia đến với nhau. Ñu mơ̆ hmâo dlăng lŏ ôh. Mơnuih dih, pưk dih, sang dih, prong, mơ̆ hmâo ôh. Cái sự thỏa mãn, sự khao khát ñu. Snăn ƀôn sang drei anŭn. Drei răng. Drei răng yơh. Anai hĭn, anăm lač ôh kơ Việt Nam, tơlơi Thái Lan msĕ mơ̆n, tơ Mi msĕ mơ̆n. Tơ Mi dih, tơ Prăng dih, prăk mơ̆, biăng mơ̆. Yơh, đa mơ̆ ĭt ôh kơ pưk sang mô̆ anak, ĭt kơ pô mơkăn. Đa mơ̆ lĕ mô̆, čang duah mô̆ lŏ. Đa mơ̆ lĕ ung, čang duah ung lŏ. Tơlơi anŭn gleh glan, tơlơi anŭn tơlơi rơluč đôč ayŏng amai adơi. Snăn, wơ̆t kâo pô, tơlơi yăt lĕ anai kâo čang hrăm mơ̆n. Djŏ kâo yăt lĕ kơ ƀuah ayŏng adơi ôh, kâo yăt lĕ hlăm Yuan pia anŭn trải qua hlăm tơlơi hơdip. Yuan pia anŭn chưa trải, chưa qua, chưa phải là người. Drei anăk mơnuih drei brơi mơ̆ tơlơi trải qua. Snăn drei ka tŏm găn ôh, drei ka thâo ôh tơlơi hơdip tơnap anai si ñu jing. Snăn jih jang ƀôn sang drei anŭn, kâo čang kơñăm dih boh lač dih anŭn. Tơnap anai srăng mơ̆ tơlơi ư̆ ya pa prong. Ka truh ôh 2030 anai. Srăng ƀôn sang drei srăng thrah thra yơh tơlơi ư̆ êpa. Anai hĭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mă lŏn ala mơ̆ng adai drei, mơ̆ hmâo ôh đa đa kơnap ñai sa, snă kơnap ñai mă ai mơtê yơh. Đa đa nao đĭ nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai dih ung, đa mô̆. Lĕ ung nao. Laih anŭn mơ̆ hrơi mơdê mlam ƀuh mơnê mơkăn. Laih mă Facebook chat wĭt chat nao nảy sinh tình cảm laih tan vỡ gia đình. Tan vỡ gia đình. Laih anŭn sĕ ngă. Ñu či pia anŭn ñu pia gắn hẳn được, gắn hẳn, tức là hàn gắn được không? Không bao giờ gắn hẳn được. Mơ̆ dưi lŏ ôh, kĕ pơlir ôh. Ñu soh nao, soh nao ñu mơtah, mơ̆ng mơtah mơ̆ rai đôč. Snăn ƀôn sang drei, anăk Đêga drei, sa ai hrăm pĭt wĕ, hlăm Đêga dăp ngư drei, ti Tây Nguyên. Đêga dăp ngư drei, dŏ ala čar Mi. Jih jang bruă, kâo čang kơñăm, čang mthưr kơ jih jang ƀôn sang drei brơi drei sa ai, hrăm pĭt. Hlăm êma tỉnh Tây Nguyên đăm tŭ hlue, tŭ asăp tui hlue asăp Yuan ôh, đăm hmư̆ ôh asăp kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, hmư̆ ôh asăp Đêga drei. Đêga drei, êlan ñu nao čang brơi anăk Đêga drei mơ̆ tơlơi trem đao, êlan kơnuk kơna ñu ba nao Đêga drei, tơlơi ư̆ êpa, tơlơi gleh glan, tơlơi kơnap ñai. Ih ƀuh mơ̆, kơnuk kơna phŭn dô ñu mrâo mơ̆ mă lŏn ala drei anŭn thŭn 1975 hrơi 34. Truh anai sĕ ngă ñu lớn mạnh lĕ Yuan pia. Drei dùng cái từ lớn mạnh, Yuan ñu pia lớn mạnh mơ̆n. Yuan kơ dùng từ. Anai hĭn ñu mă jih jang lŏn ala mơ̆ng adai drei, yua ia mơ̆ng adai drei. Drei mơ̆ lač jing bruă ngă hmua ôh. Tơnap anai anăk kơčô drei kơnap ñai. Snăn drei sa ai hrăm pĭt. Čang mă wĭt lŏn ala drei. Yua ia mơ̆ng adai drei. Snăn drei mơ̆ tơlơi hơdip mơta. Snăn Jrai New Free, săp blư̆ lŏ, bơni lač jăk kơ jih jang, kơ lŏ lơ̆m dih mơtai. Lĕ mông či laih, kâo bơni lač jăk lu.